Hey, salut tout le monde, c'est Expro Snipe. On se retrouve pour une nouvelle vidéo sur internet avec un petit fond de mort comme on voit ici, là. Donc là, c'est moi qui est mort comme une merde, comme une grosse merde. Bref, on va faire ici. Oh, je sais pas. Je sais qu'il y en a en fait, ça te fait spawner aléatoirement. C'est pas là où je suis mort? Non. Merde. Putain, je me croque trop avec le petit fail là, j'arrête pas d'appuyer sur C. Pour ceux qui entendent la musique, enfin, vous devez l'entendre quand même. Parce que j'enregistre tous les sons. Pour ceux qui entendent, j'ai utilisé soit dans ma présentation, soit dans l'autre. Je crois que je l'ai utilisé dans le PVP. Ouais. Donc, je vous ferai une autre petite vidéo avec des packs de bruitage. Dans les commentaires, vous pouvez me dire si vous voulez le pack ou pour les nouveaux youtubeurs comme moi ou des trucs comme ça. Parce que moi au début je l'avais pas. J'ai juste regardé une vidéo, mais les gens qui trouvent pas le youtubeur le bon youtubeur. Bon là on marche. Alors ça fait longtemps que je me suis pas connecté. Il y a beaucoup de trucs nouveaux je trouve. Ah ouais. Je sais pas, je dors pas là. C'est une belle. Je pense que c'est pas sérieux. Non. Ah, ça me fait peur, j'étais cousine une poubelle et hop, t'es là. C'est comme dans la pub là, avec la mayonnaise là, tu sais, quand il ouvre, il y a des gens qui apparaissent. T-shirt. Oh, bah, c'est l'équipe de celle là. C'est quoi ça? Pick up metal scrap. C'est du métal, je pense. Pick up clothes. Je n'en sais rien du tout. Hein. Je suis pas une performance en anglais. Je sais pas combien. Pas du tout. Quoi, ton fric. Poste. Tu vois, on va trouver plein de lettres. Je pense que je le fais. C'est moi. Mais... Une attaque. Là il m'a pas lancé. Sa mère il saute. Non. C'est bon, j'ai fait une soupe de Minecraft là. J'ai cru. Putain, mais crève. Mais crève. Ça il prenait pas là. Ça c'est de la colle. Je me demande ce qu'on peut faire avec de la colle, franchement. Tape. Je sais pas du tout. Rope. C'est du scotch peut-être, je sais pas. Je sais pas, je dis ça à la forme. Tape. Je sais rien du tout. Bon, à la voiture. Ils sont poissonnés. Je sais même pas ça me dit. De cuistot. Oh. Quand ça se gère, mais ceux qui sont par terre là, ils me font trop mal. T'as vu là? Je savais pas qu'on pouvait régénérer tout seul, regardez. 99%, 100%, allez. Eh, on est déjà ici. 25. 12. Mais c'est pas les meilleures voitures du monde. Alors, j'ai passé mon permis, ok. J'ai passé mon permis dans une déchetterie. Voilà. Get out the way, bitch, get out the way, move, bitch, get out the way, bitch, get out the way. Ah, tu sais pas c'est quoi là? Pas compris. Genre, je vais rouler dessus, il est pas mort. Expect. En fait, si le zombie tape trop votre voiture, bah il explose. Hein. Ah, le mec se pose et le mec il me rapporte son... Attends, en fait, c'est son corps qui bloque. Oh, bah parfait. Une truc. Putain, mais il y a trop de zombies, c'est pas possible.
Non. Ah, vas-y. On va faire avec le loup. Non, non, ah non, pas sûr, pas sûr, pas sûr, pas sûr. Non, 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 non. Regarde, regarde, on dirait des chiens, on court aussi vite. Non, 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 non. Bande de connards. Oh, il se fait un peu, je sais pas, je vais retourner dans ce truc de merde. Il paraît que c'est dangereux. Allez, je parle tout ce que tu veux. Non. Ah, maintenant, quand je recule, ça m'a fait avancer. Qu'est-ce que je disais? Ça, c'est pour soigner, non? Vite, il a fait. Ça fait quoi, ça? Je vois un peu, je vois un peu. Oh, c'est trop stylé. On dirait que tu t'es drogué. Ça fait un petit bruit, genre. Qui résonne. Par contre, je vois rien, c'est le truc. Pour vous et pour moi. Oula, tu vas t'arrêter direct là. Non, ça c'est. Oh, je crois qu'il y avait un truc. Regarde, regarde, regarde un truc dessus. Petit raisonnement. Ah, ça fait du bien. Quand même. Je mange plus jamais de bébé. Voilà, c'est dit. C'est quoi cette merde là? On s'en mord. Enfin, les fleurs, mon gars. 2D les fleurs. Les fleurs, ils sont en 2D. Le seul truc qui est en 2D dans ce truc, c'est les feuilles. Les feuilles de l'herbe sont en 2D. Dégueulasse. Franchement, la première fois qu'il est sorti internet, ça a vraiment changé. Parce que moi, j'ai un peu joué à peu près avec les sorciers avec mon ami. Genre, on se crée des serveurs avec un machi et tout. Je crois, je sais pas si ça a changé, mais il faut aller faire un machi pour créer un serveur. On jouait les deux, c'était trop marrant et tout. C'est bon, j'ai laissé à côté de lui, là, elle a pas compris. Tu vas pas. Oh, vas-y, on va. Derrière, à la mode assassin. Il me manque juste le pantalon. Pantalon bleu. Non, si on peut lancer de la colle dessus. Putain, je suis bon. Eh, ça déconne, je suis beau. Regardez. Oh. Donc, juste une hache. Non, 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 putain, putain, putain. Non, putain, putain. Oui, ça me saoule, ça me saoule, ça me saoule. T'es bouché. Ça marche, j'ai tout le village derrière moi. Spawn. Je vais mourir, moi. Crème. Oh. Ok, ça va jouer à la décisive. Oh. I'm very boss. Je sais pas comment on dit le boss, mais oh, j'ai trop peur. Oh là là. Par contre, là, si je rentre, je peux plus sortir ça. Bah, lui aussi veut se mettre à la mode assassin. Et puis quand il y a des ponts maintenant. J'entends. Putain, je vous dis, j'ai passé mon permis dans une déchetterie là. Ok, on va le faire. Là, dérapage. Dérapage de merde. C'est un petit peu. Voilà. Toi, tu meurs. Vas-y. Elle va péter ma voiture, non? Wow.
truc qui se retourne comme ça. Là, on va faire là. Ok, on va là. Allez, adios. Ça va péter mon gars, ils vont tous mourir déjà. T'es les lags. Non, j'ai des petits lags. Ah, je passe. Tranquille. Ok, je passe. Et là, on peut. Normalement, on a une barre de respiration. Comment je fais pour monter, moi? C'est pas grave. On peut même pas courir. C'est un port, ça. Le jour où on pourra contrôler comme dans GTA, ce jeu dans 10 ans, il sera comme GTA, sûr. Là, on peut se contrôler des hélicoptères et tout, des bateaux. C'est stylé, franchement, c'est stylé. C'est pas genre une survie à poil et tout dans GTA, mais bon. Ah, j'ai mon couteau d'assassin. Attendez, j'ai régène, il me restait genre 19 de vie, je crois, et là, il me reste 25. Il me reste. Putain, mon discours. Oh putain, désolé. Ok. Putain, mais c'est pourquoi là? C'est des meufs. Fatality. Oh, one shot. Bon, je pense qu'on va se laisser là. J'espère que cette vidéo vous aura plu. N'hésitez pas à vous abonner, à liker une vidéo. Le jeu Internet est totalement gratuit. Et je vous dis bye bye tout le monde. Ciao, ciao.